Саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбит, онон биһиги бу саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ биһиги ытыктыыр дьоммутугар, доҕотторбутугар ыалдьыттыыр саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэр диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги ыалдьыттыыбыт. Олус интэриэһинэй ыалдьыкка. Ол курдук эһи кини бэккэ диэн билэҕит, то диэтэр кини аан бастакынан тон хаалыктаах хаамыы диэни уонна чөл олоҕу тутуһууну нэһилиэнньэҕэ тарҕаппыт. Аха. Итиэннэ педагогическай наука кандидата, Саха Республикатын физическэй культураҕа үтүөлээх үлэһитэ бу күннэргэ үрдүк ааты ылбыт Матвей Иванович Лыткин дьиэ кэргэнигэр ыалдьыттыыбыт. Дьэ, доҕоттор, хаҥа дьылынан. Хаҥа дьылынан. Хаҥа дьылынан, хаҥа дьылынан, уонна Матвей Иванович өссө төгүл бу үрдүк ситиһиинэн эҕэрдэлиибит, үлэн хамнаһын сыаналаммытынан. Ото ити мээнэҕэ биирдэ баар буолан хабарах буоллаҕа, хас эмит сыллаах үлэ түмүгэ буоллаҕа дии. Дьэ, оннуттан дьэ бу биһиги бырааһынньыктарга сылдьабыт. Биллэн турар бырааһынньык диэн оттон дьон-сэргэ сынньаналлар, өрүүллэр, онуттан онно-манна көрсүһүүлэр да буолаллар. Онуттан хаҥа дьылы кыра оттон уохтаах кымыһа этигилы утаҕа хуох бакаала хуох көрсүбэттэр. Ону диэн бу чөл олоҕу тутуһар киһи дьэ иннээн хайдах сыһыаннаһаҕын диэтэ интэн хаҕалыаххайын кэпсэтиибити. Оттон кырдьык бу өр сыллаах үлэ бу биһи республикабыт мээнэҕэ бу чөл олоххо бүтүн Россияҕа бастакы күөҥҥэ сылдьар. Ол онтуй бу буоллаҕына улахан историялаах, ол курдук Саха сиригэр билигин бу эрдэ киирэн этэр буоллахха бастакы чөл олох обществоны тэрийбит Өксөкүлээх Өлөксөй эбит. Ону дьон үрдээн соһуйаллар хайдах кини саха литературатын төрүттээбит киһи хайдах онно тиийэн хаалбытый диэн. Ону Өксөкүлээх Өлөксөй бу саха норуотун алдьатар арыгы баар эбит диэн өйтөн санааттан бастакы обществоны тэрийбит эбит. Онтон кэлин история көрдөрөрүнэн бу Михаил Ефимович Николаев бу хоту норуоттар тыйыс условияҕа бу таһан дьабытын көрөн минус биэһэҥҥэ олорор норуот хайаан да доруобай буолуохтаах диэн. Онно ол киһи доруобуйатын алдьатар биир сүрүн биричиинэ бу арыгы уонна табах диэн. Ол иһин буоллаҕына биһиги эмиэ бу Карл Георгиевич Башарин биһиги үс талбыт хомойуох иһин быйыл өлөн туораата бу үбү сылга. Ону буоллаҕына туох диэн. Кини буоллаҕына куруук этэр бу чөл олох фундамена бу арыгыны уонна табаҕы туоратыахха наада диэн. Онон ити мин Нерюнгригэ үлэлии сылдьаммын бу массовай спорт сайдыан наада эбит диэн өйгөһөн аҕат хайда эрэ кэлэн хаалбытым уонна ол кэнниттэн ити дьэ эмискэ скандинавскай хаамыы олоҕун суолтата оҥоһуннун оннук курдук буолан хаалла олен Бәрі, одан Матвей Иванович, эн ити Өксүкүлээх Өлөксөй обществоны тэрийбит диэтинде. Мин кини те бу аргы туһунан хоһоонноон билэбин. Оттон те обществоны тэрийбит эбит да? Бастакы именно трезвость общества диэн, арыгыны утары общество диэн. Оччолорго саха сиригэр биир киһиэхэ арыгы тиксиитэ баара буолга 1 литр эбит. Билигин буолла бу үгэннээн 18 литрэҕэ тиийэ официально эрэ суоттаммытынан тиийэр. Онтон таһынан өссө барыан сөп. Ол иһин буоллаҕына ити биһиги өйдөөхтөрбүт, бөлүһүөктэрбит сөпкө салайбыттар эбит диэн. Ону биһи буола билигин бу халҕааччылар курдук буоллахпыт дии. Ол гынан хаха эрэ хин биир Россия таһымыгар биир бастыҥ көрдөрүүлээх бу чөл олоххо диэн. Эй, хаты киһи үөрэр. Сө, Матвей Иванович, баһаалса дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэр эрэ. Дьэ бу мин кэргэним Ольга Анатольевна куорат кыыһа диэххэ наада. Копыловтар диэн биир эмиэ баттаамалаах сүрдээх киэҥ историялаах, педагогическай историялаах улахан ыал, улахан кыыһа диэххэ наада. Онон бу дьиэ хаһаайыстыба биһиги дьиэбит уоппут сүнньүнэн кини тутан хабан олорор диэххэ диэтэхпинэ. Үрүҥ дьиэ өрүмэччитэ. Мин былааны үксүн командировка Далбар хотун. Холобура Уонна биһи үс уоллаахпыт. Бу билигин кыра уолбут олорор. Улахан уолбут буоллаҕына программист, кини буоллаҕына били Саха сиригэр биир биллэр индрайвер компания тутаах үлэһитэ буолан билигин ол компаниятын кытта Казахстаҥҥа олорор. Оча программист буолла. Программист. Орто буола юрист, юрист үлэлии сылдьар. Уонна кини бу ковидка улаханнык оҕустаран, доруобуйатыгар оҕустаран билигин арыычча өрүттэн кыра үлэҕэ үлэлии сылдьар. Уонна де кыра уолунча Роберт. Кыра уолу бу именно дьэ туйах хатарааччы диэбикти физкультура, спорт тугунан хайысхатынан барбыт отох уол. Кини билигин педколледжка үөрэнэ сылдьар. Сүрдээх үрдүк уҥуохтаах эбит дии. Кыра футболга сылдьар этэ, мен иккис класстан футболга биэрбитим. Бэйэм спортсмен буоламмын дьэ бииримэ оҕом хаатар мастер норматын толоруо диэммин. Онтон бу киһибит аһара уһаан билигин баскетболист буолан баскетболга дьарыктанар. Уоннаттан педколледжка киирэн үрдээн интэриэһиргээн үөрэнэ сылдьар. Оччо дьэ үс уоллаах эбит. Үс уол. Сөп. Иккин учууталларгыт Мин этиим аан бастаан биһиги Өлүөхүмэҕэ практикаҕа ыыталлар этэ, первый курстарына. Онно практикаҕа тиийбиппитигэр улахан умбаа олон үчүгэй көрүҥнээх кыыс сылдьар эрэ. Дьэ. Мин сразу ону билсиһиибит даҕаны дьээбэлэһиилээх хайдара дискотекаҕа костер таһыгар диэн студенческай олох буоллаҕа. Ол онно дьэ аан бастаан көрбүтүм. Онтон дьэ сыыйа-баайа ылларан дьэ бу ыал буолан олордохпут дьэ. Уже 33 сыл, быйыл 33 сылбыт ровно. Христос сааһа диэби курдук ровно 33 сылбыт инньэ гынан туох диэххэ эби оннубутун булан дьэ Үҥкүүгэ ыҥыран баран олох туох да диэн хаҥарбат. Куорат кыһа сытыы кыһайыктар буоллаҕым дии. Аатын кимий диибин нууччалыы. Матвей диэтэ. Мин хаһан даҕаны оннук тылы истибэтэх буоллаҕым дии. Онно этэбин, онтон онтон мин буоллаҕым Маруся диэммин диэтим. Просто бэйэм этэбин. Өссө оччоҕуна Матвей Иванович буоллаххын буоларым буола диибин. Ну, в шутку. Онтуга ровно оннук Ровно оннук түбэһэн хаалбытым. Мин этэбин, онтон мин Марусябын Ивановнабын диэн просто оннук билсистибит. Онтон нөҥүө күн буола хортуоппуй хомуйа сылдьар буоллахпыт. Дьоно уолаттар кэпсэтэллэр. Маппый Индия хаһытыллар. Ону мин хайа бу тугу чахчы кини аата дуу Индия буоллаҕым дии. Оннук диэн дэлби оннук күлсэн хайаан онтон дальше оннук билсиһэн Билсиһэн. ыал буолбут. Себеп отон Матвей Иванович бен Уус Алдантан төрүттээххин. Дьэ кэпсээр кыратык төрүттэригин. Оттон мин аҕам Төһө тахса сылдьаҕын дойдун диэки? Тахха сылдьабын куруук Кэптэни диэн мин Уус Алдан Кэптэни улахан бөһүөлэк урук биһи школабытын холобура тыһынчаҕа тиийэ 500-ке тиийэ 500-тэн тыһынчаҕа тиийэ элбэх оҕо үөрэнэр улахан школа. Улахан ээ кырдьык Улахан школа. Онно мин ийэлээх аҕам оттон эмиэ тутаах үлэһиттэр буоланнар аҕам сааһын тухары биригэдьиир, кэлин управляющайдаабыта. Уонна ийэм буола ветеринар. Ити Михаил Ефимович Николаевы кытта үөрэммит. Билсэллэр этэ. Омскайга. Омскайга. Сөп, сөп, сөп. Уонна Ойуунскай кыыһын кытта эмиэ үрдээх подругалар этэ Чурапчыттан. Сардана Николаевна. Онон эмиэ бэйэтэ тус кэмигэр үрдээх улахан үрдүк үөрэххэ үөрэнэр диэн оччолорго кинилэр хаҕан үрдээх улахан ситиһии буллааччы. Онна дьэ ол Кэптэнигэ тиийэн олохсуйан сэттэ оҕолонон биһи сэттэ бииргэ төрөөбүттэр сэттиэбит, онон билигин биирбит суох алта баарбыт. Тиддик улаат. Биир школабытыгар Григорий Константинович Дьячковскай диэн улахан тренер үлэлээн. Онно хаамай дьэ спорт номер один диир буоллахпытына онно дьэ Кэптэнигэ оччолорго хайыһар этэ. Онно оҕо барыта кэлбит оҕо барыта хайыһардьыт буолуохтаах курдук хайдара өйдөбүл баар этэ. Онно дьарыктанан дьэ олохпор улахан тугу биэрбит эбит. Старт диэхэ да. Ону те билигин ити чөл олоххо сыһыаран этэр буоллахха хас биирдии оҕо дьүсүсааны ааһыан наада эбит. Ханнык эрэ спорт көрүҥүн бурдук боруобалаан этинэн-хаанынан аһардаҕына, очоҕуна оннук оҕо саан тухары спорду кытта доҕордоһор диэн. Ол иһин ити үгүстүк этэллэр бу 100% диэн. 100% оҕо барыта спорт школанан қабылдыахтаах диэн идея эмиэ баар. Ол оннукка ити сөп түбэһэллэр. Оннуттан оскуола үөрэнэ сылдьан биһиги холобура бэйэбит бу филиалбыт иһигэр үс иһэ киирдэххинэ оройуоҥҥа үс иһэ почти киирэҕин диэбит курдук. Оннук кыахтаах школа этэ диэн. Школа, производство, вуз диэн баар Ол оннун производствоҕа фермаҕа үлэлээн хайаан баран армия баран баран онтон кэлэн иһэн дьэ бу манна Ача фермаҕа үлэлээбитин ол амтанын билбитин. Билэн була. Өссө ло эрдэттэн Одноклассница кимниин фермаҕа биһи табаарыспынаан бииттердин эбии халык аһатыр. Биле сииле сигин диэбит. Школа үөрэнэ сылдьабыт саас эрдэ биһигини эрдэ ыыталлар этэ. Бу уолаттар фермаҕа ыытын диэн Туойа диэн сайылык баар этэ. Ол онно бараммыт диэн уотун баһатан. Настяны кэпсиигин да? Настяны кэпсиигин да? Дьэрэ, аха. Бииргэ үөрэммитим оттон кылааһынньыгым ким баар буолла? Дьиэбэр наар хотон көрөбүн. Ийэбэр көмөлөһөн. Ону буллаана ким кылааһынньыгым Готовцева Настя. Ээ, үтүөлээх артыыс. Биир парта олоробут. Бэһис кылааска. Ону хастырды кэллэхпинэ этэр, бу уол хотон сыттаах диир. Ээ, көрөр аны. Бу билигин билигин ханыыбын. Кырдьык даҕаны били улахан душ оннук маннык суох буолла. Ону хайдах үлэлээбит кэлэн Оннук баҕа буолла. Оҕо буолла просто кэлэн. Тыа дьон оннук баҕа. Ону кэлэн партая кэлэн олордохпуна кырдьык хотон сыта кэлэн буолар. Ээ, чону Анастасия Готовцева олох биир класс үөрэммит. Биир класс кииринна. Кинини как раз бэһистэн барбыта быһалаах бэһис. Оҕо дааттан ылдырда. Оҕордааттан аҕата музыка учуутала этэ. Эмиэ улахан ырыаһыт, туох артыыс оннук. Класскытыгар хаһыаҕатай улаата? Класспытыгар биир төһүйбэччигин буолар, эрбэ толору буолар этэ. Кэптени улахан. Улахан этэ. Ону дии Матвей Иванович эттин диэн холобур оҕолору бу ДЮСШ-га сыһыарыахха дии. Кырдьык бу эһиги кэптенигэ да буолдун, бу мин холобур бөһүөлэкпэр Нам улууһун иккис хомустааҕар эмиэ хайыһар диэн то кыдьык баар этэ хэптэ. Ото билигин бу куорат оҕолорун ылан көрдөххө, чэ хаһыс эрэ оскуолалар, чэ иккис оскуола дуу, уон оскуола дуу бары хайыһарга баран эрэллэн туһунан мен хатат да хата ханаабаппына. Вообще хайыһар спордун туохтаан кээсилэр дии били. Тэрээһинэ ыарахан буолан инвентарь ылыахха наада, трасса бэлэмниэххэ наада, онно барытыгар техника, бензин. Уустугуран хаалла да барыта? Уустугуран хаалла, иннигинэн чэпчэкитинэн бара сатыыллар буолла. Ол иһин тохтотон кээслэнди. Дьиҥэр бу биһиги тыйыс условиялаах сиргэ олорор дьоҥҥо закаливание игин диэн боппуруостарга хаамай дьарыктыыр бу хайыһар, таһырдьа сүүрүү, таһырдьа хаамыы, ити хөпкө таҥныыны игин барытын биэрэр бу кыһыҥҥы көрүҥнэр буолла. Уонна биһиги кыһыҥҥы уһун кыһыннаах республика олорбут быһыытынан кыһыҥҥы көрүҥнэри хайыннарыахпытын наада дии саныыбын холобура. То биһиэнэ буола наар хайыҥҥы көрүҥнэр хайдар. Төптөрүтүн. Орусходу улахан буолла. Онтон наоборот бу кыһыҥҥы көрүҥнэр хайдахтарын эмиэ наада этэ. Но билигин өйдөөннөр ити Вячеслав Анатольевич саҕаттан кыһыҥҥы спартакиадалар билигин буолаллар дии. Ити эмиэ үрдээх кыһыҥҥы көрүҥнэр хайдыларыгар кыах биэрэр буолла. Оҕордук. Онтон дьэ бу университекка үөрэнэн бараҥын Нерюнгрига ананнын да? Нерюнгрига. Аха. Алта сыл үлэлээбит. Нерюнгрига алта сыл. Оны бар дьиэ кэргэнэ көһөн бардыгыт. Бары көһөн. Үс ыйдааты. Кыра уолбут үс ыйдаата, улахаммыт биирин аҕыс ыйааспыт этэ. Иккиэн кып-кыралар. Онно көһөн тиийэн дьэ үлэлээтэхпит Олартан нууччалар диэхэ да. Тоннук буолла. Дьэ атын олох эйгэ, атын атмосфера. Ол гынан баран хүллээн хөбүлээн кыһына да һымнаҕас, дьиэлэрэ да кыраһыабайдар, үчүгэйдэр, уоннаттан Коллективпыт кыра дьоҕус буолан үчүгэй баат үлэлээбиппит онно. 6 сыл. Онно олороммун хаамай биир тугум диэн кандидат наук бот. Москванан тугунан кэлэн баран. 97 сылга. 97 сылга кандидат наук буолбутум. Научный руководителем Филин Владимир Павлович диэн олох улахан Россия наукатын үтүөлээх үлэһитэ. 300 киһини кандидат оҥорбут. Звездин Виктор Константинович буолбатах да. Кандидатскай көрөргө. Туоха көмүскэммит тугум була, Москваҕа көмүскэммит тугум. Аты теман туох тем болары? Мина була хайар спорт этэ. Онно дьэ Аммаҕа тиийэн эксперимент оҥорбута буолан саралаһыы буолбут. Халгы ол Ол кандидатскай кэнниттэн 97 сылга бүтэрдэ, защиталаатаҕа дии. Ол 93-тэн 97 дыл мин оҕолорум. Ол Звездин Виктор Константинович этэр миэхэ. Ольга Анатольевна, Матвей Иванович ничего дома не должен делать, только кандидатская, ничего его не загружайте. Оннук олох. Кыһаллан болду. Дьоннор иитэн таһаараллар. Ота халгы өссө отон докторскай кегин ханаммаккын көбүтүм гынан баран. Үстэ хуруйбута. Хүддэ устук. Лели-лели хайы-хайы оҥорорго ыарахан. Оннук эбитти. Ону тукайын ден өссө устук. Оны тонно туох наада буола. Интеллигин наада. Интеллиги мараха көр. Интеллига барын бар. Бар бол. Туох үс руководителлери үһөн как туох текка. Вот хаме онно интерес диэн Советский Союз, Россия спордун теориятын оҥорооччу Лев Павлович Матвеев диэн бар. Ол киһи илэ бэйэтинэн миэхэ консультант буолбута, докторская диссертация. Ону ирдэбилэ үрдээх күүстээх, ону вовремя биле толорон испэккин хаябаккын диан. Ой, это наукаға диэн кыдьык киһи биле атын туора үлэни кытта алтыһынырар устук боҕобуна. Туонна чиэнетте хатым спортсмен үөрахпан нахан уже бодатым халура. Ортоно ортоно үрдүнэн диэбит. Нахан дорохай баппын улахан докторскай. Дьиҥэр отон бу хаамай Оту бэйэм докторскайым диэн бу дьоҥҥо туһалыым. Аннук. Хаамыы тэнийбитэ бу миэхэ дьолум дии. Дьэ ини кыраты кэпсээр дьэ. Туохта хагаланна үчү халыктаах хаамыы скандинавскай хаамыы. Москва науканы хасыар тапына биир уол антах үөрүнэ сылдьар табаарыстаспыт уолум туох скандинавская ходьба диэни арай дипломнай хоруйар. Ону кэпсиир була маннык-маннык диэн. Үрдээх туһалаах, доруобуйаҕа наадалаах, манна кыһыны сайыны билиммэккэ хайда. Мин ону сөбүлээбитим. Бу кыһыны сайыны билиммэккэ диэн. Ол аата бии була холобура хайыһардьыттар кыһын хайыһардыыбыт күһүн бу саха сиригэр. Октябрь хайыһардыыбыт онтон бүттэ тыбыстым. Хана да барбаккын. Онтон хаас эмиэ кэлэн хайыһардыгын биир ый. Балтараа 2 ый 2 ый 3 ый буолар от силы. Онон бүтэн хаалаан. Залга киириэххин наада эбэтэр сайын буллаана били ролигынан сүүрүөххүн наада. Кыдьык үчүгэй кыдьык Томанна була күдьү. Төгүрүк хыл. Төгүрүк хыл уонна ханна да киирбэккин, ханна да тахабаккын, туппутун тороска диэбэ курдук ровно. Ям туэн дьэ бунна. Уонна хаамай өйдөөбүтүм диэн бу дьоҥҥо туһата диэн холбура бу 4 мүнүүтэ хаамтахына тугум барды бу синхронизация диэн. Оны үгүстэр билиэн өйдөөбөттөр. Ол гынан баран бу спортивный наука этеринен синхронизация бу сүрэҕин үлэтэ, тыҥан үлэтэ, тымырын үлэтэ, сүһүөхтэрин, быччыҥнарын бары биир ритмҥэ киирэллэр. 4 мүнүүтүнэ. Дьэ ол онно тиийбит киһи бу хаамыы туһатын ылар. Эптэ. Онон ити туга хүддэ чүө сүүрүү кини арый түргэн буолуон сөп, холбура 25-30 мүнүүтэ буолуон сөп. Онтон бу хаамыы киэнэ буола бу 4 мүнүүтэ ол иһин мин биир час диибин. Дьоммор бу билигин хаамаачыларга. Оны аан бастаан хаалырга дьон сонно тута сөбүлэһэн эппикине хааман бардылар да эбитер бастаан хин Оту бастаан ылынымыга хин кудук бааллары да. Долгуй боҕо була. Бэм хааман көрбүтүм паркаҕа дьону көҕүлээн онно. Хаха дьону мээнэ хаябаттар э. Мээнэ ылымматтар аре көрдө. Бу киһи хайда буола хайыһарга ханна гыннын дьиэшлэр бааллар холобура хэтте. Бу тоҕо паакалаах эрэ хаамаҕан иин диэн. Онтон туохха били мастер-класс курдук оҥорбуппут. Манежка. Онно дьэ ол туохтаан бастаан аҕыйах ый олох. 10-ча киһи, онтон 15 киһи, онтон дьэ тэниэн тэниэн. Онно наар туоха хайыратым. Реклама наада диэммин наар радио тахарым. Мастер-класс ыытабыт диэн. Сөп, сөп, сөп. Онно мастер-класс. Онно тугум көмөлөспүтэ бу. Тугум диэхэ антиалкогольная политика. Онно була туох буллам ди профессор Международной академии трезвости диэн. Проводит профессор диэн. Это было кэлин туох болтум академик диэн. Онтуйум була академик Международной академии дидакторын оло дьоннор хаддаан дииле кииллер. Онто чахчы реклама булла. Онтон же сыйаба парка олох сыры айы отуччалыы төрдүннү киһи тиийэ кэллилер. Оннук дьэ тэнийэн аны боллааны улустарына хадьаратыбит. Улустарга да билин да бааллар. Улустарга билин хоту. Ордук өссө ити аҕа хаастаах дьоннор дьарыктаналар буолар. Үксүгэр оннук эркэ гыналлар, тойдахана эдэр дьонун ари хүүрэллэр, иннилер онтугун түргэн результаты берер. Ол иһин эдэр киһиэхэ туох булла. Хамсанара онто да хуох элбэх бар. Онто хаастаах киһиэхэ булла хаампыта да биле хүүрэн кайын хүрбэ. Онто хаамара булла киниэхэ ол хүрбүтүн курдук нагрузканы берер. Инне гынан тэҥнэһэн бу ровно хаастаах дьоҥҥо дем сүһүөх уйба буолбут кэмигэр диэби курдук ити хаамай хэп түбэһэр уна. Билигин ити Лео Бакерия курдук улахан академик брас кини этер буотты хаамай де бу здоровья тухала хаамый де. Кини эми ону эми өйүүр Өйүүр олох. Хүракка тымырга ити синхронизация бар. Төрдүнүндэ ол ону де оло өйдүөх бүтүн наада. Онна бу хаамай диибете диэн киһи тымныны уяр болар. Олора тахан баран. Бу билен киһи тыыммат тымныды буола. Хамтын где-то хүлбе 5 минутынан уже бу климатка адаптацияланаа. Оны онтон ата эн минус биэҥэ хадьарын ду, минус алты оҥа да хадьарын улахан арола хох. Сар негенен бии өрөбүллери баштарын бу Ольга Анатольевна терьер, аны бу. Эче бар олы же кергенене хамагат. Анда улаттар да басаллар. Блин, бу бутун блин инструктор, тренер болар булдааны уже бэйте халгын надо булда холугуна. Ача физкультурныйга кийде да Роберт? Физкультурныйга кийде бэйте багатынан. Табагинский мыс кыһыджарыта бихитин кытта. Кыра хыджан, хыджан баран ян халаян олорунан кэһээччиги. Тулуян билигин де киһи Блин болан уже. Улаатан, хамсанан, хаян. Туризм ден предмет бар да? Онтарайнеппин надо. Папа тренер. Басты курс күндө чоона. Надо. Дальше папа тухая утун. Сайнарын. Ханык осколуну битердиң Роберт? Мен жукусу коротта национальный гимназия билим. Себептер оскол. Паякка усатруш. Сеп, сеп, сеп. Аха. Директор. Аха. Николай Константинович директор биле да. Себатын же доты бу наха шуе брахниктагы столга, аха, мин көрөбүн же бу жеженнях пироктор бу кайда үйдү жеженей доттор. Немени Ольга Анатольевна билер. Аха, аха, багыста Ольга Анатольевна. Бу сайын ай үннеребит, бу участокпыт кырар әри бие үнәй бе үннеребит. Мин ием, ағам дачалаақтар, балтым дачалаақтар, оны бары онырыктағай туақтек қабет. О, те бәяғат бу телге хагатигер. Аха. Бәяғат телге хагатигер үнне бит жеңге. Ара сорттақ манна бар. Жежен, жежен де бар, клубника да бар. Сахарқайдым хәте холидей ден сорт бар. Э, бу да. Аха, жежен, аха. Сахарқай, буспут ите. Буспут быһыта. Амбастан өйдөбөт ити. Хайда сийге ду жехна алып кетти. Бәбит үннәрәбит. Бәбит сордан ни. Оны многолетний, кини бир, ота хим бир кара каралан элбетиннерен ихебин уларытабын, а так вот кыстыр марта. Отон Ольга Анатольевна бэйэн туна мие учутал иделяхкын. Учутал иделяхпын дааны бир дааны күн учуталлаабатаам. Ото олонно ол тоғони сылга көһөрбүтигер жебер оолор, икки ообун кытта олордоом же. Онтон үлелээн кирен барбытым, экономическайга үөремитим, заочно, манна финансово-экономический институтка. Онно Нерюнгрига администрация города үлелээбитим, бухгалтерияга. Онно глава от старцев. Улуғын бала ба районы. Билген урбанник кем була? Билген урбанник. Бун Нерюнгриттен кэлэн баран пенсионный фонга 15 сыл үлелээтим. Отдел персонифицированного учета деньги. Онна 2015 сылга урайбытым. Заявление хуруйдум, онна бэйэм үчүө байтак үлэбиттен урайан хаас урайбытым. Онна билин кемсемекке. Кемсемекпин онна. Бэйэм бэйэр холкуту хыджар курдук. Бэйэм бэйэр холкуту. Эрегил били будильник того, начальник того тиби курдук. Бэйэм бэйэр. Бэйэм бэйэр. Ага. Дие кергин көрө. Бу Хаамыыбыт хим биир бара турар. Тэнийэ турар, онно булааны өрөбүл походтарбыт, бу туох баар тэрээһиннэрбит, бу аҕайа хонутаата «Зима начинается с Якутии» диэн тэрээһин барытын кини тэрийэр. Ону холобура мин хоҕотоон. Төрүбүлээйи диэмэ, билигин уже урукку бастаан халҕалыырбыт курдук буолбатах. Быйыл быйылгаттан туох диэххэ ыйга иккитэ поход оҥоробут. Субботаҕа. Суббота. Тону таһынан бу О мероприятие элбэх. Мероприятиелар знаковый. Холобура ол «Зима начинается с Якутии», онтон сыл аайы хаҥа дьылы корпоратив диэн, «Стимул» клуб корпоратива диэн, онно сүүһүнэн киһи кэлэр. Дьон ону тэрийэһинэн хас артыыс кэлэри, хайда аһатааларын тугун барытын бу Ольга Анатольевна. Иннигинэн олох Оны быйыл юбилейне хаҥа жылбыт биһи. 10 сыл болду. 10 сыл болду быйыл клуб. Онтон билигин боллааны бу онус чыһылаҕа ВКС улахан Россия Федерациятын кытта мунньахтыахтаахпыт. Онон тонтуйбутун бу билигин федеральный таһымҥа таһаарар гына үлэлэһиэхтээхпит. Дальше хайдыыны хайда барабыт. Онон холуура ити күрэхтэһиилэри ыытыы диэн бар. Ол күрэхтэһиилэри бу хаамыыга техника үөрэтииде. Техникатыгар күрэхтэһиннэр эбит. Скороска буолбатах, потому что хаастаан дьоҥҥо били наһаа били нагрузкаланар наадата оҥох. Ол гынан баран бу техникатын хөпкө хаамтахтарына доруобуйаларыгар өссө туһалаах буолуо диэн ол иһин ити техникаҕа күрэхтэһиилэри билигин сыл аайы ыытабыт холобура. Икки күрэхтэһии ыыппыппыт. Икки күрэхтэһии. Иккитэ уже ыыттыбыт. Эһиги бу чөл олоҕу тутуһар дьиэ кэргэн. Бу быйыл холобур кэлэр 2024 сылы Владимир Путин дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн сылынан биллэрди. Дьиэ кэргэн. Аа, сөп. Онон дьэ эһиги биир эмиэ киһи холобур оҥостор дьиэ кэргэнэ буоллаххытчы. Онон баһаалыста дьэ кыракый кистэлэҥҥититтэн дьоҥҥо үллэстиэххитин сөп. Холобур дьиэ кэргэн бу сүрүн дьиэ кэргэни тутар, дьиэ кэргэни иллээх, эйэлээх оҥорорго сүрүн туох кистэлэҥ наада дии саныыгытый? Бэйэ-бэйэни өйдөһүү да бастаан туран буолуйуттан кэргэнниилэр. Хаамай туга диэн холобура туурдаах буолуу диэн. Эр киһиэхэ оһуба. Чүөчэ киһи дьиэ иһигэр туга ирдэбилэ элбэх буолар. Ону эр киһи холобура үксүгэр түбэспэт, эбилэспэт. Биһи баар характырдарбытынан оннук буолуо. Мин билигин бу 33 сыл олорон баран дөйдөөтүм диэххэ наада холобура. Олох спокойно тулуйуохха наада эбит. Уонна сыыйа баайа бурдук. Эр киһили холку. Холку булуохха наада. Киэҥ көҕүстээх. Уонна отун оннук уонна таскар уступайдыгын, искер буллаана бэйэн хүннүгүнэн баран иһэр. Чону бу Тере оны Ольга Анатольевна туочири, Ольга Анатольевна туочири. Ота мин хайах сөбүлэһэр буоллаам диэн. Икки сиэннээхпит. Э хайы үйэдиэ. Кыыс сиэммит 5 саастаах, уол сиэн 3 саастаах. Биһи витаминнэрбит. Ыраах дьаллардаан иһин биир кэпсэтэбит. Оннуттан кыыс сиэннэммит эбиккечи. Холобура бу бэйэн Ольга Анатольевна бэйэн кыыс оҕолнухун иһин баҕарбатаан да. Баҕаран Баҕаран буоллаа дии. Онон дьэ күүтүүлээх кыыс сиэн кэлбит эбит. Оннук эбит. Уонна киһи бу олорон истэҕинэ кэлин тоҕону да кыйхайбат буолан. Киһим бар буолла биирдэ сүөй. Эй. Тойдо хана сүбэлэһэр буоллаан. Маннык төһө даҕаны туохтаабытын барытыгар холуоран киһи биир күн хуох буоллаҕына табыллыбат буолаҕа. Быйыл он хайлы тахсыбытым, сиэннэрим кэлбиттери хатылыга олороллор. Чурапчыга 10 күн Матвей Иванович боллаан миин просто бэт че бэйэн кэлээр диэн буолбута таксинан бастаан онтон 10 күн ааста мин миин хылгылы кэлбит үһү диэн. Табыллыбатахта толуйбакка. Вот эһин олорохпутун хөп көрөн баар хайдар эһин бир аттыгар бар. Ол киһи биир болан хаалар эбит ити. Өр олороҥун убанан, үөрэнэн дие. Таптал да күүһэ буолла. Ото бу эһиги бу бу диэки барыта бу маннык икки тээстээх дьиэлэр эбиттэр эбит. Бу улахан дьиэтэрде киирбиккит төһөр буоллай? 9 сыллаахтан. Ээ, сүрдээх үчүгэй хэнэх паатык турар дьэттэн. Биһи манна үлэ бөҕө ыыттахпыт. Айна дьэ үлэ. Олох ууһа уохпун дьиҥэр. Ол баран кыһалҕа туохтаан иһин биир. Олор дьоннор тааска таас дьиэ олорор дьоннор улахан уһамматтар буллаах олорор. Манна буллааны эн баҕарбатаҕын да иһин туура гыныахын наада иһин биир. Оҕуруот да буоллун, туох буоллун барытыгар. Онто үчүгэй, хөбүлүүбүт уже биһи билигин таас дьиэҕэ барбаппыт холобур. Та халгыны да үчүгэй дии Халгына үчүгэй, манна муус уута иһэбит, бэйэбит таайда ханту холобур аһайыҥ өттүгэр обуорга оҕолор да сылдьалларга, массыына да турарга барыта бэйэҥ киэнэ. Хаһаайыстыба буолла. Уонна самое главное оҕуруота үчүгэй, оҕуруоттаах. Оҕурсу, помидор. Барыта бэйэҕит киэнэ. Малинабыт олох. Онно дьэдьэн буйбунер эбит. Дьэдьэн кытта барыта. Аҕам моонньоҕун үүннэрэр, балтым эмиэ малина үүннэрэр. Бары туохтаах сыһыаннаах. Лето в Якутске выдалось действительно жарким. Столица республики принимает уже второй чемпионат России. Спустя всего месяц после турнира по вольной борьбе Якутия принимает первый в истории чемпионат по спортингу. Соревнования собрали 126 спортсменов из более чем 10 ведущих стрелковых регионов страны. В течение 3 дней на 8 площадках все спортсмены должны пройти по 3 серии по 25 мишеней на 3 линиях. Чемпионат, скромно скажу, что организован неплохо. Можно сказать, что даже провести чемпионат мира тоже. Но я хочу вот поблагодарить именно федерацию, потому что федерация, вот, в отличие от некоторых федераций, очень активно во главе Ивана Константиновича Макарова, сильная помощь, самостоятельная федерация, поэтому нам было легко, но легко в кавычках, потому что всякая организация, если все до мелочей разработано, то это большая работа. Кэнники это бу холобур арыгыны утары охсуһуу диэн оттон үлэтэ барар ахан. Онно кэнники сылларга уопсайынан бу Сахабыт сиригэр көрдөрүү хайдаҕый диэн ыйытан көрөбүттэ. Ити бу туохаамай үөдүйэн Саха сиригэр арыгы тэнийбит сыллара 70-80 сылларга. Холобура урукку хаатыскалары бу ыйанара түгэр хаатыска ыыппыттарын көрбүтүм бу туох диэн. Учуутал юбилейэ, оскуола буолбут юбилейэ. Ас турар сирэ суох, барыта бытыыкка. Оннук улахан тэнийэ сылдьыбыт. 70-80 сылларга. Оннуттан ити кэлин сылларга бу билигин Михаил Ефимович Николаев туох тугуттан 90 сыллартан 2000 сылларга үрдэ үлэни ыытан билигин бу политика кырдьык улаханнык дьайда, ол иһин арыгы иһиитэ аччаата. Ол гынан баран билигин даҕаны вопрос син биир кытаанахтык турар. Ыччаттар билигин хаамай үчүгэй диэн ыччаттар өйдөөн эрэллэр. Бу чөл олох наада Спорт, диэн сайдыы киһи хайдыан баҕарар буоллаҕына бу арыгыттан табахтан тэйиччи буолуохтаах диэн. Оннуттан миэхэ хаамай өйүкпут итиннэ ким Карл Георгиевич Башарин. Бу фундамент здорового образа жизни, бу отказ от вредных привычек. Ити хаамай итиннэ этэр. Хороҕор холобура маннык өйдөбүл баар. Чэ ол аҥардас арыгы иһиитэ табах тардыыта диэн буолбатах чөл олох диэн. Кыратык иһиэххэ сөп, кыратык табахтыахха сөп, онно спортунан параллельно дьарыктаныахха сөп диэн ити барбат. Ол иһин билигин бу дальше бу чөл олох политиката барар буоллаҕына дьиҥнээҕинэн барыахтаах. Ол аата куһаҕан дьаллыгы туоратыыга. Эрте онон билигин биһиги холобура бу сахалар ахсааммыт аҕыйыы турар холобура биир би курдукпут, ону статистика дьарааһынайдаан көрдөрөр. Миграннар кэлбиттэр дуу, хайда буолбут дуу билигин ис-иһин көрдөхөнө хайдах. Онно бу сэрии буола турар дьайыы анал операция буола турар. Онно холобура эмиэ ыччаттар бу баран туохтулар. Онон бу үрдээх саха ахсааныгар улаханнык дьайара кэннэ түгэр. Ол иһин буоллаҕына билигин бу биһиги норуот быһыытынан, особенно бу хотугу норуоттар арыгыттан алдьаналлар диэн элбэх чинчийиилэр бааллар эбит научный. Мин холобура бу научный төрүттэргэ, ученый буоларын быһыытынан научный төрүттэргэ көрөбүн, онно итинник этэллэр. Бу хоту норуоттар ордук эстиэхтэрэ диэн. Бу арыгыттан, табахтан, эбитэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги олох бэйэ бодобутун олохтардыныахтаахпыт. Ону таһынан бу спорт хайдыахтаах, чөл олох ити хаамай биир эмиэ быстыбат ситимээннэ буолуохтаах, спорт сайдыахтаах. Ону булаан ити эппитин курдук дьусуса ситиминэн оҕону барытын хабы хабан кээйэхана. Чоҕуна кини такайбатаҕын эппэтэҕин дөйдүнэн уже эттеринэн хааннарынан иҥэринэн такыахтаахтар диэн. Уоннаттан бу билигин Айсен Сергеевич да буоллун норуот син биир бу чөл олоҕу үрдээҕин ылынар саха норуота. Ол курдук 203 нэһилиэк бу Саха сиригэр, Россия ханна да суох. 203 нэһилиэк. Арыга тытыттан олорчу аккаастанан олорор. Окуонуна. Онно барытыгар куоластааһын, онно барытыгар дьон били мнениетэ туга барыта аахсылыннаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги норуоппут чөл олоҕу талар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон холобура бу инники өттүгэр биһиги куһаҕан дьаллыга хайаан да кыайыахтаахпыт. Уонна бүгүн бу нэдиэлэ анараа өттүгэр ый анараа өттүгэр уруогуна хокон барылын Госдумаҕа өйөөтүлэр бу наливайкалары диэн билигин бу куорат мэрэ Евгений Николаевич Григорьев утарар наливайкаларын де утары Госдумаҕа куонулунан эрэр. Тоойдоххуна бу алларааттан дьоннор туохтарын недовольстволарын учуоттаан диэти тахханар. Инник хайаан да наада бу бүтүн Россияҕа Россияны хаамай алдьата турааччы бу аргы уонна табах. Отон аан дойдуга, оттон Европаҕа да буоллун, арҕаа да дойдуларга буоллун, то уопсайынан аха биһиэхэ да буоллун, ханна баҕарар. Та хаҥа дьыл диэн оттон биллэн турар, били хампаан ин хайаан да атрибут быһыытынан турар буолар буллаҕа дии. Ону диэти ини эһи туох чаханыгыты холобур та хаҥа дьыл хылгы биирдэ буолар диэхтэрин да. Ону диэтини этиҥ эрэ эбэтэр бұл хорохто этэллэр оҕо дьиэ кэргэҥҥэ оҕоҕо олох маннык остуолга бытыылка турар олох оннук көрө улаатыы уһуохтаайын диэн этэллэр дии. Онтон хаҕаланар барыта дииллэр дии. Ону эн сөптөөҕүн дууну? Бу кэлин сылларга туох дистанционно туох диэн Сичко курсугар преподаватель тугун аастым курсун корочка ыллым, хайаатым үөрэтэргэ көҥүл ыллым. Онно этэллэринэн маннык эпти. Кыра оҕо программаланар диэн. Ханна программалар? Дьиэтигэр. Ол программата дьэ бу төрөппүт остуолга аҕалан бытыкка туруоруута, бэйэтэ будук хампаан боруобалаан иһиитэ ити барыта программалааһын уже хаҕаланна. Оҕо көрөн үөрэнэр. Дьыала бэйэтигэр буотах улахан киһиэхэ. Дьыала эн оҕо бу сиэннэргэр, оҕолоргор программа угуоххун баҕарбат буоллахына мантан ылан кэһэхтээх. Биһиэхэ билигин үрүҥкэ оһох. Оһох Биһи дьиэбитигэр ханна да оһох. Онон ити өттүгэр саамай сөптөөх суол хайысха олох биһи хайдах төрөөбүппүт чөллүк, чөл туруктаах. Ол курдук олоруохтаахпыт диэн. Хаамай дьоллоох дьоннор кимнээҕий диэ? Дьэ кимнээҕий? Первый класстар. Кинилэр арыгылаабаттар уонна табахтаабаттар. Хаамай толору дьоллоох, күн аайы үөрэр дьоннор кинилэр бааллар. Ону була улахан дьонно була өйдөөбөттөр. Хайдах аргытаҕа? Мин Мэҥэ Хаҥаласка форум буолла бу чөл олоххо. Онно дьэ улахан халайааччылар да бааллар, ыйыталлар. Хайдах буолду? Хаҥа дьылга хампаан турбаппыт да чоҕоно диэн. Огунаман биһи испэппит ээ дииллэр. Вот испэп улахан тоҕо турураан. Оннук ээ. Турурдахана уже оҕом программалаан киирэн бараҕан. Сиэннэргин программалаан киирэн бараҕан. Бу хаам ойулаастыыр дьоммут төрөппүттэрбит арыгыны турар буоллахтарына ол аата арыгы куттала суох. Наадалаах ас эбит диэн. Оннук өйдөбүл киирэр. Ол иһин олох бэйэбититтэн хаалыахтаахпыт улахан дьоннор. Ото эр дьон холобур бултуу алтыы бараллар эмиэ оттон били тоҥуохпут хатыахпыт диэн эмиэ уктан бараллар сир аһатарбыт тигэр ингинник Хаамай киһи сыылы сөпкө тарыгар били алдьатар арыгы. Арыгы испит киһи кэһэн таппат тууда. Булка олох наада. Сири аһылык сири хатыгын диэн ото алаадьынан аһат холу. Үттээх түгэйинэн үттээх чэйинэн аһат туохтан да туга суох. Ити барыта алкогольнай арыгыны оҥорор, уонна арыгыны атыылыыр дьоннор обществоҕа наһаа улахан маннык туох ыыталлар эбит. Миф. Хымыйа дойҕохтор. Ол олортон бу хаалан хаалан иһэр. Трезвость обществолар семинар игин оҥороллор. Онно кэпсииллэр. Онно истэн бараммын дьэ соһуйдум. Хаамай сөбүлүүр киинэбит били хаҥа дьыл аайы көрөр киинэбит «Ирония судьбы» или «С легким паром». Ону ынырык циничнэй этэ. Ынырык толкуйдаммыт алкогольнай уонна табачная агитация баратыгар. Ону тоҕо диэ? Саамай итирбит уонна квартиратын бутуйар дылы, куоратын бутуйар дылы аргылаабыт кими? Главный врач. Врач. Лукашыммыт врач. Вот. Аны буллааны киинэ героя хаамай красавица кыыс барыта кини курдук буолуон баар. Барбара Брыльская, учитель русского языка. Это география да вот, математика да вот, русского языка. Бу. Бу циничный, нырык толкуйдаммыт бу туох бара турар эбит. Ону буллааны эти уруга эмиэ итэҕэйбэт этим. Ону була 1905 сылнаха бу аҕа дойду сэриитин кыайтаран баран суруу тойоно хоруйбут этте. Бу Россияны Табаҕынан уонна арыгынан эрэ кыайыахпытын сөп эбит. Эбит уонна бу моральнай, нравственнай бile сатарыы онон тиэрдиэхпитин сөп эбит. Онон дьэ арыгыны табаҕы Россия бу территориятыгар ыһам иһин диэн оннук задание биэрбит. Ону бастаан таайбат эс хантайны улай диэн. Онтон гибридная война диэммит итинэн тикире турар. Аны буллааны хорохтор этэллэр бу эче бу материал арыгы диэн арыгы наркотик кэлэн эрэр там арааһынай насвайдар, вейптер иннер дииллэр хэптен. Дьиҥэр бу биһиги үөрэхпит этэринэн ити вейптер, ити туохтар барыта самай туохтар диэн ити рекламный ход. Ити энергетиктер бааллар дибилигин. Ыччаттар хүддээн иһэллэр ити ми алкоголлах. Ол сыалы хоруга диэн бу сыйа баайа ыччаты буокаға тиэрди. Рекламный. Аны вейп ити электронный сигарета ити барыта эмиэ рекламный ход. Сыйа баайа табаққа тиэрди. Ол аты төрдүгэр турааччы хим бир бу никотин уонна бу алкоголь спирт. Барыта кыраттан хаална. Барыта кыраттан хаална онно тиийэр. Оттон ыйталлар бу наркотига хайдах профилактикалыыбыт диэн. Табаҕы таппат арыгыны испэт киһи хаһан да наркотикка тиийбэт. Араһаны ол вейптерга даҕаны табахтарга да тиийбэт. Насвайга да тиийбэт, туоха да тиийбэт. Табаҕы таппат арыгыны испэт уонна спордунан дьарыктанар чөл олоҕу тутуһабын диир киһи онно тиийбэт. Онно дьэ бу спортпут, чөл олохпут политиката хайаан да наада. Онто бу үлэҕит холобур чэ түмүгэ аны 10 сылынан диэххэ хэптэ. Аны 10 сылынан хайдах көрөҕүнүй дьэ бу арыгыны утары охсуһуу үлэтэ үчүгэйдик бардаҕына хахабыт сиригэр хин көрдөрүү үчүгэй булуйан эринэҕин. Тоҕуонус 2 тыһыынча быһа үлэлэһэн кэлбитим тухары билигин биир толкуйга тиийдим. Хаамай толкуйга. Атын регионнарга уже киллэрэн эрэллэр уроки трезвости. Специальный учебниктар бааллар. Осколаға де. Первый класстан 11-ке дылы. Оларда бу манна анал программанан, ана темаларынан, барыта бу сааһынан, учеттан, ол атын истэҕин аайы темата кытаатан, күүһүрэн бурдук өйүгэр тиийэр гына убежденный трезвенник тиийэхтээх 11 класска. Мин хаамай билигин тиийбит толкуйум ити. Биһиги билигин первый класска уроки трезвости киллэрдэхпитинэ, аны 11 сылынан трезвое поколение таххар. Дьэ ол курдук сыл аайы конвейер таххан иһэртэ. Чөл туруктаах уонна убежденный хаамай ити биһи политикабыт туга диэн киһини убеди гынатаах. Убедить бу аргы тамак вообще лишнее эбит, туһа тоҕо эбит диэн. Оччотугар дьэ бу биһи хотун норуоттар бу хаамай испититтэн алдьата турар, сатарата турар дьааттан босхолонуохтаахпыт. Тастан киирии диэн ити хаамай туораттан кэлбит ити миграннар буоллулар, ким буоллун кими көрөрүй? Хаам бастаан эр киһини көрөр. Хайдаай диэн. Иһэр аһыыр ускул тэскил сылдьар буолла да бу территория бу биһиэнэ диэн. Хэниллэр. Холобура хэнээн үөскүтэр. Онтон олох чөл туруктаах үлэлиир, хамныыр, сайдар, үөрэнэр буоллаҕына тоҕо да бэриммэт. Миэстэтин туран биэрбэт. Билигин хуопарга дьонуҥ ыраллар киһи хуох. Тоҕо да хана хүрэҕэр диир. Аһыаххын наада хайхан күн аайы алтаҕа хасыда туран барар эмиэ сүрэҕэр дииллэр. Трезвость, трезвый киһи буоллаҕына итиннэ барытыгар сөптүбэт. Хаҥа дьыл дьиэ уопсайынан оҕо бырааһынньыга диэн биһи өйдүүбүттүү, онон оҕо сааһыкыта ситимнээх. Онон дьиэ кыратык эмиэ оҕо бары да оҕо буола сырыттахпыт. Онон дьиэ кып кыратык кэпсээн ылыҥ эрэ хайда тэһэ оҕо ааскыт харыйата, оҕо ааскыт саҥа дьыла. Чэрэ Ольга Анатольевна. Мин аҕам Ньурба Күндээдэ. Ийэбинээн онно онно кыра балтымынан олорбуппут сэттэ сыл мин бастакы кылааска киирэрбэр Күндээдиттэн көһөн кэлбиппит куоракка. Аҕам преподаватель, онно Сергеляхская 2, корпус 3 диэҥҥэ олорбуппут. Онно дьэ урукку бараак курдук, маны уһун коридор, икки өттүттэн хаама улахана чэ 15, 16, 14 квадраттаах хостор буоллаа диэн. Наһаа үчүгэйдик онно коридорга биир елка туруорабыт, дьааһык туруорабыт, онно дьэ Оннук кыра сааһым диэххэ оскуола үөрэнэрим оннук мас дьиэҕэ ааспыта. Оны харыйа тыыннаах харыйа киллэрэллэр да ин искусственный ду. Тыыннаах. Тыыннаах кэлден киллэрэллэр. Коридорга тоҕо турар этэ. Тоҕо маны дьиэбит кыра буоллаа дии. Олорор хоспут. Ото шүй бай били былыр көрүдүөрнэй система диэн буолар. Коридорнай система. Ону ол оҕолорбун кытта билигин дааны бары билсе хайдьабыт, омук дойдулары кемере барбыт, кемере хоору, манна Россия олоро. Хим бир үчүгэй байтык билсебит. Вот. Антон Матвей Иванович Матвей Иванович болла тохчен кепсечи. Тохчен яблоканы онна келин келин. Келин де. Бастан хаңа жылай дөбүтүм Лидисакка эббен диэн участок бар. Ол онно духандыр ракетаны көтүтэн онто боробулу костум бара бу ман. Онну баран будду келен түһэн де подарок ала. Ханды онну Онну толкуйдабыттар да. Ибер халага. Хата ди. Ныр үчүгэй бит бу үчүгэй бырааһынньыга. Онтон келин боллааны туоха школа берне жаммыт биһака труд учтала бар. Михаил Петрович Стрекаловскай ден кини боллааны бу ёлканы буддук эргитер. Мотор оңорон де бу Харыяга эргиер. Нар ону баран көрөр түби. Эргиер, вот бара-бара келер, вот раз гирляндо майар ден. Онну ханжара буддук итүөйдө бил. Онна Лопса столга. Дибит бары буддук кып-кыра маннык подарок хумката тиген. Мехетчик. Тиктерен алабыт. Онно оннор хуйдугун манны. Олор хуйдаабы кадя подарок угаллар. Онно школа олоругар яблоко бидди тиксибер пыла. Онно алдылар. Ондан барын путтара дя хыта хымара да олох школа коридора бүтүннүү яблоко хыта. Хытым сахпыт тебери. Билген яблоко хытын киева хандык чусуйдаба да точолого булдана жакыджык олох. Дыргиен олор ди. Би яблоко диин. Ама күндө подарок яблоко, онна бир мандарин болду. Онну нахай дибин. Бухаңа жыл ден хадычы, онна дети школага с Новым годом ден ман. Тахаджа лампалах суруктар оңорон инне школа онна кергетен школа коридора барата керген очулагыннык киһи билер бухаңа жыл ден надааны үчүгэй барата кухаң халла үчүгэй хылай үчүгэй болар ден. Оны ойнурдары бэйэн оҥоро. Ойнурдары бэйэн Ойнурдары бэйэн оҥоро. Цепочка оҥорооччубут светло кумаханна. Ден растан быһа-быһа. Эн раз чүһүн бартын маннык. Наһаа үчүгэй билин хана таха. Билин клубутунан онду бар. Клубутунан билин традициялаахпыт. Чөчөр мураҥа смотровой площадка Харыйа бар. Бес бар. Оны би сканди дейбит, елочка дейбит. Оны бары экологически украшает дейбит. Битен битин курдук. Ага. Чичахта кэлэн сиэн битерен ахалыктара, битер хаас уулан бэйэтэ хүтэн. Сүтэр диэби көтү. Эй, чүй бай толкуйдье. Туох тонно холобур бөхөйін қалбат. Отон маскарад болар этиит ту. Маскарад болар. Маскарад. Болан. Болан. Арааны уларыта хаджа. Онтон Бигүтүрәбит улаха элбәхтер эбик китчи. Очутуттан убайдарын иң таңастанда кепит булун хеп маскарад. Нанду бар булун бар булун шеп күнән баран мин убайдырым чологот daha дровайдыр. Э. Ши бели келеле. Хада. Туа жахай. Аха. Ха школа дровай. Жоннор эте яханат. Мин хамай кралар эте. Ай. Онтон жабы келин али улатан. Сеп, сеп, сеп. Оскола үйренә һәҗә күп кырын вакытта хәтин җәкәп Метр биен, ахсыз, ахсыз класска битер яхпар метр биен ити. Көптөр ити. На битер хек турат, бу дехек пен өсө бу жахар ити. Бир Сергей Мосов товарищ пенан ике ман катаста таста. Онтон же бу хайын ферма олы барам барам мен хүйбетче ханты метрлатын кәбби. Метр хәтту онтон таха болан кәбби. Онны жаса хою бу бу генә таха болан ту хиете. Онтон билин бу кыра бу уладан метр тоғын болан. Хантаян көрөфт. Ото же Роберт үдүк оға ите ие ага туун хаанын баппуту бите жакчы билиңи аныгы ого сиэринен битемин ду. Токси ханыгын эмбе. Бәмтен иен иететтин. Иен үдүк оңо татыда иен жана. Ай. Би би мама бут улахан ите. Ай. Мен ием агынар хандыра улахан дровой. Сөп. Чэчи курдук, онуттан же доҕоттары. Өсө төгүл үүммүт 2024 сылынан эҕэрдэлиэххэйиҥ, онуттан көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааларгытын этиҥ баһаалыста. Оттон мин бэйэм 2024 сыл араас балаһыанньа гынан баран хин биир быйыл Олимпийскай сыл. Ол иһин дьэ бу чөл олох хаамай пропагандалыыр Пьер де Кубертен идеята бу аан дойду дьоно эйэлээх буолун диэн, доруобай буолун диэн, ол иһин дьэ бу спорду хайыннаран, биһиги бу спорт эйгэтин дьоно буоларбыт быһыытынан чөл олоҕу тутуһун, ыччаттарбытын иитин уонна итиһиилээх, таһаарыылаах буолун диэн бу хаҥа дьыкка. Ольга Анатольевна. Хымнаҕас буолун, курутун сылаас астаах, араас дьиэлээх, дуһаатынан да туох диэххэ сырдык буолуун. Оно кэлбит сылга барыларга баҕарабын здоровьяны, онно чөл олоҕу. Роберт баҕаһана этэр дуһуохтар Ыччаттарга табаарыстарга баҕаһанаҕан тирийден Сарбарда. Көрөөччүлэргэ. Студеннарга үчүгэйдик үөрэнин, чөл олоҕу тутуһун, физкультураны дьарыктанын уонна күүстээх баҕа санаатын толорун баҕарыман. Чахчы оннук. Дьон хаамыттан эһи баҕа санаатыгар холбоһон эттэххэ олоҕу таптаан диир булахпытчы. Олох кэрэ, онуттан олох кэрэ үчүгэй буолар, өскөтө эһиги чөл олоҕу тутустаххытына. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Саҥа дьылы көрсө доҕотторбутугар, ол курдук бу нэһилиэнньэҕэ чөл олоҕу тарҕатааччы Матвей Иванович Лыткин уонна кини дьиэ кэргэнигэр Ольга Анатольевнаҕа уонна Роберт Лыткиннарга ыалдьыттаатыбыт. Болҕомтоот иһин махтанабыт, онуттан өссө төгүл саргылаах Саҥа дьылынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит.